الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Giyangkaini Al-Aqidatul Wasitiyah. Giyangkaini Al-Aqidatul Wasitiyah na aya bo a inaloy niyan sii na so pinakaimportante a aqidah, panarima a kailangan a matarima o Muslim. Mapadalem iyan sa poso iyan. Manga panarima a kiyasawalan sii ko pitibarangan a manga grupo sa aya miyadadag, giya i kiyadadagan ko kadaklan ko, pamana, piyagosay niyan sii. Na giyangkoto a manga mas'ala sa aqidah a madakel a miyadadag on. Oway. Aya sabap a kinisorat niyan sii na miyakaoma on a qadi a taga Wasit. Tig iyan ko Ibn Taymiyyah, soratan ka rakn so aqidah o Ahlus Sunnah wal Jamaah. Inisorat iyan on, anda dn a isiran, anda dn kena ba niyan, tig iyan, a bgi ko sa pirak ko. Inibgay niyan, miyapasad na giya i angkaini a pamagosayin tano. Onaan oto na ipoon ko Nuh alayhis salam, taman ko Nabi sallallahu alayhi wasallam, na aya dn a isosogo o Allah ko langowan a nabi na so kipangndao o tawhid. Kagiya mambo i hadap sa kiyaadna o Allah subhanahu wa ta'ala sa ngin i manga taw ago so manga jinn. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay illa liyuwahhidun. Na ko iran masimba sakn bo, a tig o Allah, ito so tawhid. Ipoon ko Nuh alayhis salam. Kagiya bnar dn ko aya pagampaganay a nabi na so Adam alayhis salam. Na da ba pagtaw a kiyapanolonan iyan, ka siran bo pamilya. So pman so Nuh alayhis salam na skaniyan i pagampaganay a miyanabi a madakel a pagtaw a piyanolonan iyan. Ipoon ko Nuh alayhis salam na taman sii ko Nabi tano Muhammad sallallahu alayhi wasallam na aya dn a panolon iran na so tawhid. Andamanaya i kataratanto o tawhid sii ko pithangisa. Kapakaisaisa ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na so tawhid na tlo barang. Tawhid ar-rububiyyah, so kapakaisaisa ko Allah ko katarima on a skaniyan bo i Tuhan. Skaniyan i kada, skaniyan i Tuhan a miyangad, giraw manaya, giraw manaya. Ikadowa na tawhidul uluhiyyah, so kapakaisaisa on ko kapsimba on, skaniyan bo i simban. Ikatlo na tawhidul asma'i was sifat. So kapakaisaisa on sii ko manga ngaran iyan ago so manga sipat iyan. A san miyadadag so kadaklan ko manga taw. San miyadadag so kadaklan ko manga taw. Sii ko at-tawhidur rububiyyah, na da ba san mongkir a manosiya a paparatiyayaan iyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya so manga mushrik, na paparatiyayaan iran so tawhidur rububiyyah. Wa la in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Pitharo o Allah sa Qur'an. Opama ka pagiza-i ngka angkanan a manga mushrik, hay Muhammad, o antaa i miyadn iran? Na aya dn a maptharo iran na so Allah. Apiya so manga Yahudi, so manga Kristiyan, paparatiyayaan iran a aya miyangadn na so Allah. Paparatiyayaan o manga Quraysh a aya miyangadn na so Allah subhanahu wa ta'ala. Na ino? Ba oto kiya, ba kagiya paparatiyayaan iran a aya miyangadn na so Allah, na ba siran mimbabaloy a manga Muslim? Da. Piyakigobat siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manga taw siran sa naraka. Sabap sa aya bo a paparatiyayaan iran na so tawhidur rububiyyah. Paparatiyayaan iran na so Allah i miyangadn, so Allah i dii mririzki, so Allah i miyangadn sa ngin a langit ago so lopa. Ogaid na da iran paratiyaya o ba so bo so Allah subhanahu wa ta'ala i da i tasimba. Da iran paratiyaya so tawhidul uluhiyyah. Aya bo a paparatiyayaan iran na miyangadn so Allah, ogaid na kna ba skaniyan i pzimban ka, aya pzimban o manga Quraysh na so manga barahala, aya pzimban o manga Kristiyan na so Isa alayhis salam. Giyanan i sabap a angkaini a kiyatharo tano sa so tawhid na tlo barang. So tawhidul asma'i was sifat, da paratiyaya o manga mushrik so manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya ko maaloy kiran so ngaran o Allah Ar-Rahman, tig iran a wa mar Rahman. Qalu wa mar Rahman. Antaa pn i Rahman? Antaa pn a tig iran i pmbtowan sa Rahman, na aya bo tarimaan iran na so ngaran a Allah. So kiyatharoa kiran o Nabi sallallahu alaihi wasallam a la ilaha illallah, tig iran a aj'alal alihata ilahan wahida. Opama na biyaloy o Muhammad so manga tuhan a isaisa, tanto anan, tig iran, a piyakamamasa a shahid. Da iran paratiyaya a o ba so bo so Allah i pzimbaan. Go da iran paratiyaya a so manga ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala, na da siran makasold ko agama. Na paparatiyayaan iran a so Allah na miyangadn. Na an ka saboti o manga Muslim a ogo poon, aya bo a paratiyayaan ka na so kiyaadna rka o Allah subhanahu wa ta'ala, ogaid na di ngka bo skaniyan pakaisaisaan sii ko di ongka soasoata. Na kna ba ka Muslim, na pitharo o manga ulama a so man so tawhid na tlo barang. Bnar dn a da a khatoon ka a dalil sa Qur'an a so tawhid na tlo barang. Da a khatoon ka sa hadith a so tawhid na tlo barang. Ogaid na so dii on dii kapagamasamasa na giyoto i mitotoro iyan. Ka go poon ska a Muslim, na aya bo a tarimaan ka na so Allah i miyangadn, so Allah i dii mririzki, so Allah i phapaar sii ko langon taman. Ogaid na di ngka bo tarimaan o ba skaniyan bo i kapapatotan ko manga simba, di ngka bo tarimaan so manga ngaran iyan. Odi na tiyarima ka so manga ngaran iyan, na piyangalin ka so pakaantapan iyan on, na kna ba ka Muslim. Na giyoto i kailangan a kasabotan o manosiya a tlo timan a kailangan a maparatiyaya niyan pantag ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kapagapaganay a rokon o iman na so kaparatiyaya ko Allah. Na ba asar bo miyaparatiyaya ka adn a Allah ta'ala na miyapasad? Di. Kailangan a maparatiyaya ngka a so bo so Allah i Tuhan a miyangadn. Ikadowa na so bo so Allah i Tuhan a simban. Ikatlo na kailangan a maparatiyaya ngka so manga ngaran iyan ago so manga sipat iyan. Satiman bo a di ngka sii maparatiyaya, kna ba ka mu'min, na ba ka mapaparatiyaya. Na aya pagampaganay a bid'ah a miyakatalingoma sa angkaini a umat o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so Khawarij. Lagid o madakl a kiyapagosaya tano sii. A sii dn miyakambowat ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mbagibagi sa bolawan so Nabi na piyasong iyan so Nabi a tig iyan a paginontolan aki. Ka mataan a da ka makapaginontolan. Tig iyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya dn a mala a pontariya o manga Khawarij na so manga dato. Langon a dato. Tig iran a kapir si giraw, kapir si giraw, kapir si King Salman. Apiya so Nabi i mbaloy sii imanto a king na pkapir iran. Iyan a nitatanod iyan. Na tig o Nabi a sii aki anan na pkapoon on. Skaniyan i pakatopo o manga taw a pkaoma sii ko kawri a masa, giraw man aya, giraw man aya manga sipat iyan, miyapanokod tano. Aya akida o manga Khawarij na so pkhadosa sa mala a dosa na kafir, murtad, khapakay a bonoon. So kiniisg o masa, sii ko masa o manga sahaba na mimbowat so Al-Qadariyah. Giyangkoto a kiyapakaoma o Al-Khawarij. Na giyoto dn mambo i poonan o Shia. Ka isaisa a founder iran na so Abdullah ibn Saba. So Abdullah ibn Saba na Yahudi, o mamanti a mi-Muslim ka mbinasaan iyan so Islam. Sa lagid o kiyabinasa i Paul sii ko Kristiyanismo. Sii ko masa o Isa alayhis salam na aya maana a pmbtowan sa Kristiyan na so phagonot ko Isa alayhis salam. Lagid imanto, antonaa i pmbtowan sa Ahlus Sunnah? So phagonot ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na so mambo so phagonot ko Isa alayhis salam ko da pn kapakatalingoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya ngaran iyan na Kristiyan. Siran i manga Muslim dati. Ogaid na kagiya miyabinasa i Paul sii ko so panarima iran. Sii ko oriyan o kiyapatay o Isa alayhis salam sa miyaka-30 years na miyakaoma si Pablo. Na bininasa niyan so akida iran. Giyangkanan a manga Ebanghelyo a Timothy, manga Filipos, giyanan i manga sorat iyan. Na aya pitharo iyan na so Isa alayhis salam i Tuhan. Na miyabinasa so, miyapakapangimnar iyan so manga Kristiyan. Na miyabinasa so panarima iran, na miyangakakapir siran. Na mapiya imanto, na opama ka o so pmbatiya sa nganan a Bible, na klaklaro a so manga katharo i Isa alayhis salam na pakakombira nga ago so manga katharo i Paul na mbida. Di tharo ni, aya katharo i Jesus na anak ng tao. Aya di ron tharo ni Pablo na anak ng Diyos. Aya di ron tharo ni Jesus na wala akong magagawa sa aking sarili maliban sa ipahintulot ng Ama. Aya di ron di tharo ni Pablo na si Jesus na skiyan i phapaar sa angkaini a doniya. Na giyanan i sowaan i aki ni Abdullah ibn Saba a kabaya iyan na aya mambo a mbaloy niyan a Diyos. Na di niyan khagaga o ba aya mbaloy a Diyos so Muhammad, na so Ali na aya niyan piploan on. Ka kagiya ko kowan na tig iyan a Inadap iyan so Ali, siran ago so miyakadakdakl a manga pd iyan. Tig iyan a, "Innaka anta Allahu haqqan." Hay Ali, na mataan-mataan a ska so Allah. Ska man a tig iyan so Allah. Na giyoto i miyasipat o Ali a giyoto na mataan oto a mala a fitna. Ina ka aya kaolaola na lagid o miyaso o manga Kristiyan. Na giyoto dn i plano iyan giya niyan kowan. Abdullah ibn Saba Yahudi. Tiyotong iyan siran. Miniyag sa apoy na tiyotong iyan siran sa miyakaisaisa. Manga pd oto ko manga Khawarij, a giyoto so bitowan sa As-Sabaiyah. Sii oto ko masa o manga sahaba. Aya pakapoonpoon o kiyapakaliyo o manga Khawarij na sii dn ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, da pn ba dn tanto a panagompot. Aya kiyapangimprobe iran a tanto na sii ko masa o Uthman radhiyallahu anhu. Na aya miyakapatay kiran na so Ali radhiyallahu anhu, ogaid na kagiya minitagak iran so pamikiran iran a pkhawarisan dn o salakaw di salakaw. Giyanan i mala a kpit iran a makandosa ka sa maito, mala. Miyadosa ka, kapir ka dn. A murtad ka a khapakay na sombali. Ay pinakamala kiran a dosa na go pn ka kiran di pkaayon. Di nga kaayon a so tindg iran a murtad ka. Pinakaminos na munafik ka. Na khapakay na bono ka. Giyanan i sabap a aya kaptotong iran sa pitibarangan a aya manga darpa imanto a manga munafik a taw ron, manga murtad a taw ron. Sii ko kakhapoposa dn o manga masa o manga sahaba, ka maito dn a oyagoyag ko manga sahaba na mimbowat so firqa a Qadariyah. Aya pmbtowan sa Qadariyah, aya pmbtowan sa Qadariyah na aya tindg iran na ska i di mambaal ko qadar ka. So Allah na di niyan katawan so kaolaola taman sa di maolaola. Giyanan i tindg iran. Opama na bobotawan angka sa bayabaya ska a manosiya. Sa adn sa pnggalbkan ka na giyoto bo i qadar ka. Da a ba misosorat a qadar. Go so Allahu Ta'ala na di niyan katawan so kaolaola taman sa di maolaola. Giyanan i tindg o Al-Qadariyah a miyakatalon sa angkoto a manga taw a miyakambowat. Na pitharo o mismo o manga sahaba a manga kafir anan a manga taw. Sa adn sa taw a giyanan i tindg iyan na kafir. Na miyabalas iran o Al-Jabriyah. Al-Jabriyah na opposite mismo angkoto a Al-Qadariyah. Sa aya tindg iran na da a kabaya o manosiya. Sa bo sa kabaya o Allah. Sabap roo na tig iran a di ako dn pzambayang a kabaya o Allah. Na opama tig iyan na isiksa iyan rakn sa o ino akn miyanggalbk ka kabaya iyan. Ikapat na Murji'ah. Aya pman a tindg a Murji'ah na opposite o Khawarij. Opposite so Qadariyah ago so Jabriyah. Na opposite mambo so Khawarij ago so Murji'ah. So Murji'ah na asar a paparatiyayaan ka so Allah subhanahu wa ta'ala, asar a paparatiyayaan ka adn a Allah a miyangadn. Na langon a dosa na panamatamaring adn a mu'min adn a kna ba kapakanaraka. Taw ka dn sa sorga. Na madakl anan a Mranaw ron. Miyakadakdakl a pkhan'g a tig iyan a sa mana ray Muslim a kna ba sorga ka. Sa ra magingarang sa Murji'ah anan. Kna ba aya bo ka khabaloy ngka Murji'ah na prokliman ka pd ako ko Murji'ah. Di, kago poon so paratiyaya ngka na makaonot sii ko paratiyaya iran. Apiya di dn a sabot ka o antonaa i Murji'ah na Murji'ah. Al-irja. Lagid mambo oto so Khawarij. Apiya di nga dn prokliman a pd ka ko Khawarij. Ka pnggiraw ka pn a manga kafir so manga Khawarij, na ilay mo so galbk ka na pd ka sa Khawarij, Khawarij ka. So Qadariyah. Pitharo ka so manga Qadariyah na kafir. Ogaid na go poon ilay mo so galbk ka na magayon so galbk ka ago so galbk iran na pd ka iran. Lagid mambo Jabriyah. Angkaini a manga Murji'ah. Angkaini a Murji'ah na aya kiyapakatalingoma iran na sii ko masa o manga tabi'in. Oriyan oto. Miyakaoma angkaya manga lalantas i pamikiran. A tig iran a ribat so Khawarij. A ribat mambo so Murji'ah. Antonaa tig iran i soatan. Aya tig iran a paratiyaya tano na so di nggalbk sa dosa na kna ba kafir, na kna ba mu'min. Wasat. Pagltan. Manzila bainal manzilatayn, a giyanan so manga Mu'tazila. Mu'tazila. Ay. Ago so manga Jahmiyyah. Manga, oway, di, manga Mu'tazilah. Giyanan so manga Mu'tazilah. Ogaid na sii sa alongan a maori, na taw ko naraka sii a giyoto a Khalid Mukhallad, kiyaayonan iran bo so manga Khawarij. Ilay man sii sa doniya, na aya tig iyan a kokoman, o di nggalbk sa dosa na kna ba kapir. Ogaid na sa alongan a maori na tatap ko tatap sa naraka jahannam. Antonaa bo i mbidaan iran ago so Khawarij? Giyangkanan a langon a miyaaloy a bid'ah a grupo na sii anan ko masa o Nabi, masa o manga sahaba, masa o manga tabi'in. Sii ko manga pipiya a, ha? Masa. Manga pipiya a masa. A pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pinakamapiya a masa na giraw man aya, giraw man aya, giraw man aya. Roo anan miyakagmo. Na ilaya niyo, angkanan a bid'ah iran. Sii bo ko mas'ala a kapa-iman ago kufr. Go mas'ala a qadar, mas'ala a paratiyaya. Kandosa ago kna ba kandosa. Da dn a ba iran miyasogok sii ko aqidah a asma wa sifat, sii ko manga ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko kiyapoposa masa oto na giyoto i kiyapakaoma o manga taw a sii miyadadag sa angkaini a asma wa sifat. A tig iran, giyanan so manga Jahmiyyah. Miyabaad siran ago so manga ghulatul Mu'tazilah. So miyaona a Mu'tazilah na sii siran bo miyadadag sa angkoto a kiyatharo iran on sa kiyapniyotral iran ko pagltan o Khawarij ago so manga Murji'ah. Murji'ah. So kiyapakaimprobo panarima iran a mimbaloy siran a manga kowan. Na sii siran dn miyadadag sii ko makapantag ko Allah subhanahu wa ta'ala. So sabaad kiran na tig iyan a di tano tharataan ton sii ko Allah so nganin. Go di tano ron pkadaan. Di tano ptharoon a adn a lima niyan. Di tano ptharoon a da a lima niyan. Na ngaino? O tharoa ngka a tig iyan a adn a lima niyan na minisolagid ka ko kaadn. Na o tharoa ngka a da a ba niyan lima na minisolagid ka ko da pn maadn. Pamana akal dn a piyakalarga iran, a piyakalipatan so manga ayat na go so manga hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tig o pman o isa kiran a grupo a di. Di tano ron a tig iran tharataan ton. Kago pn ka on tharataan ton na minisolagid ka. Ogaid na aya okit a kapkataratawan to a tano ron na sii ko okit a nafi. Pamana kapkada on. Aya ka, aya margn a ipagosayn, ogaid na aya kapkarayag iyan na sii ko ibarat iyan. Di tano a tig iyan ptharoon a so Allah na matao. Kago pn ka tharoa a matao na minisolagid ka ko kaadn a matao. Ogaid na aya ptharoon tano na kna ba boda. Kna ba igno. Di tano ptharoon a pkailay. Ogaid na aya ptharoon tano na kna ba bota. Allahu Akbar. So manga taw sii sangkaini a al-asma wa sifat, manga ingaran o Allah ago manga sipat o Allah na tlo barang. Mumathil, pnolagid. Giyanan so manga mushabbiha, manga mujassima. Aya dn a katharo iran na so Allah na lagid o manosiya, manga kafir anan. Ikadowa na mukadhib. Odi na mu'attil. So na so mu'attil na dowa pmbarang. Mukadhib odi na muharrif. Mu'attil na pmbinasa niyan so maana o sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na dowa anan barang. Pantag-pantag a di niyan paratiyayaan, ikadowa na paparatiyayaan iyan ogaid na inalin so maana. Ikatlo na mu'tadil, pamana komakan dn sa lmbak a sktano oto. Pangnin ta ko Allah subhanahu wa ta'ala, tatap tano o Allah subhanahu wa ta'ala sangkaini a aqidah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da tano oto miyatang. So ikatlo a grupo, giyoto so manga Jahmiyyah, miyaaloy tano oto a dowa ka grupo. So pman so ikatlo ka grupo na giyoto so manga Mu'tazilah. Manga ghulatul Mu'tazilah, so miyanobrad na manga Mu'tazilah. Aya tindg iran sii ko, aya tindg iran sii ko manga ngaran o Allah ago so manga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala na Taratanto tano a tig iran ko Allah so ngaran, na so sipat na di. Tharoon tano a adn a maka, lay ka man. Ptharoon tano a tona. Aya mangaran iyan. Malimo, ogaid na da a kalimo iyan. Tharoon tano a matao, ogaid na da a katao niyan. Lay ka man a, apiya so Buddha. Pmbthangan na di niyan anan mapakaposa. Ay, pnari i, tharoon iyan a skaniyan a ulama. Alimun bila ilm. Aya bo a taratanto ko Allah na so ngaran. Ngaran iyan so Alim. Na ptharoon tano a tig iran a ngaran iyan so Alim. Ogaid na so sifa a ilm na da. Da, go pn katharo a adn a ilm iyan, na minisolagid ka ko taw. Astagfirullah. Na giyanan i manga Mu'tazilah. Ngaran iyan so Basir bila basar. Ptharoon tano a Basir. Ngaran iyan oto. Aya maana niyan na pkailay. Bila basar, ogaid na da a kailay niyan. Matag iyan pangangaranan. Inisolagid iran ko manosiya. Skala ngaran ka si Moro, na talaw ka bo. Di ba? Ngaran ka si Simba, na type Simba rka. Giyanan i mbida o ngaran o Allah ago so ngaran o manosiya. So ngaran o manosiya na sii bo sa ngaran. Mangangaran sa mawaraw na makailay sa panik. So Allah subhanahu wa ta'ala, na basta mapngaran iyan na miyataratanto ron so maana niyan. Ngaran iyan so Alim, na pure-pure na da a lawan iyan sa katao. Ngaran iyan so Kabir, na pure-pure na da dn a lawan iyan sa kala. Ngaran iyan so Rahim, na pure-pure a da a lawan iyan sa kalim. Na giyoto, angkoto a manga Mu'tazilah na tig iran a so Allah na ngaran iyan so ngaran. Ogaid na da a ba niyan sipat. Madiya di miyakaoma so manga Asha'irah. Tig iran a ribat ai. Miyakaoma si Abul Hasan Al-Ash'ari. Aya miyakapangongoyagan on na mala a ulama a Mu'tazilah. Sii kiran miyakalaw ko. Miyaka 40 years na Mu'tazili si Abul Hasan Al-Ash'ari. Tig iran a ribat aya. Inosaran iyan man sa pandapat. Tig iyan a paratiyayaan tano so langon o sipat o Allah. Ogaid na sabap sa di kno akal na pagalini so maana niyan. Aya bo a tig iyan a di tano pagalini so maana niyan na pito timan a sipat. Ka kagiya tiyarima o akal na so langon o pd a sipat na kailangan a maalin so maana niyan. A tig o manga Asha'irah, ka kagiya di kno akal. Di kno akal. Paganay ron na kaoyagoyag, sifatul haya. So Allah na oyagoyag. Tiyarima anan tig iran o akal. Di khapakay a alinin so maana niyan. Ikadowa, al-kalam, so katharo. Katharo o Allah so Qur'an, tiyarima anan tig iran o akal. Di khapakay a tharoon ka da katharo o Allah. Ikadowa, al-ilm. So katao, tiyarima o akal. Ikatlo, al-irada. Ikapat, al-irada. Ikapat. So kambabayabaya. So Allah na makababayabaya. Ago adn a kabaya iyan. Ikalima na al-qudra. So kapagagaga. Na so langon a sipat na da iran taratantoa ka di kon tarimaan akal. Lagid o yad, lima. Tig iran a kna akal. Ngaino di kna akal? Hay Ash'ari, tig iyan a basta tharoon ka adn a lima o Allah na miyakapir ka. Ngaino? Mimbaloy ka a mushabbiha. Mimbaloy ka a pnolagid. Inisolagid ka so Allah subhanahu wa ta'ala ko manosiya. Ka pitharo ka adn a lima niyan. Aya adn a lima niyan na taw. Ago pn ka tig iyan tharo a adn a lima o Allah na miyakapir ka, ka kagiya miyakaplagid siran ago so manosiya adn a lima niyan. Tig akn a ino pitharo o Allah adn a lima niyan. Paratiyayaan ami Ahlus Sunnah a adn a lima o Allah. Ka pitharo iyan sa Qur'an adn a lima niyan. Ogaid na pitharo iyan bo a da ba niyan lagid. Laysa kamithlihi shay'un wa huwas sami'ul basir. Paparatiyayaan tano adn a lima o Allah subhanahu wa ta'ala, ogaid na da ba niyan lagid. Na skano a manga Asha'irah na skano i miyanolagid aki ka ino niyo pn anan miyatharo ka miyapikir iyo diri so lima niyan na lagid o lima niyan. Apiya so manga kaadn o Allah na midabida sa lima, ba ta mlagid sa lima. Ba kano mlagid sa lima o so bdong. Manga kaadn, aya pn so miyangan. Da no katawan. Na giyanan a kapit iran na kkboklid kiran bo. manga Asha'irah. Angkaino ari Ash'ari? O tero ako ka di mambo kena akal. O, pangatero a so Allah na oyagoyag. Ino nga tero tanto ako Allah so oyagoyag? Oyagoyag ako. Na go pura tero oyagoyag so Allah, miyaplagid kami. Tig iyan a mbida. Mbida so kaoyagoyag, ago so, mbida so kaoyagoyag ka tig iyan, ago so kaoyagoyag o Allah. Na tig akn a ino nga di kagagatero sii ko lima? Ino nga di kagagatero a mbida so lima ami? Antonaa i smbag iran san, manga Asha'irah? Na so kalam mismo, katero o Allah a piyaratiyaya iran, na opama ko pngdgatan na kna ba bo piyoro ba iran paparatiyaya. Ka aya katero iran na so kon so kalam o Allah na kna ba lafdh, da a ba niyan lapal. Ka matag oto maana a inadn o Allah subhanahu wa ta'ala so maana, na piyakisabotan iyan ko Jibril, na so Jibril i mimbaal ko lapal a inipangndao niyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na lagid iran bo pitharo a da a katharo o Allah. Katawan ka iyan a da a lapal iyan. Da a sound iyan. Da a ba niyan a oni. Ka matag maana a iniilaham iyan ko Jibril, na siyabot o Jibril, na so Jibril i mimbaal sa lapal iyan, na inipangndao niyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagid iran bo pitharo a so Qur'an na makhluk. Shirit. Lagid iran bo pitharo a so, adi di pn so shirit, ka shirit ka di maalin. Romirecord ako sa isa katharo akn, na shirit akn rka na katharo akn on. Na giyangkoto a rk iran na di na ba on labot o Allah, ka maana bo. Di kla-klaro manga dede. Na, ya, ino ta na makaaayon siran bo a so Qur'an na kalamullah ghair makhluq. Skano manga Asha'irah na tanto kano ko manga talng. Kiyoreksiyonan iyo so manga Mu'tazilah ka manga Buddha, na skano na manga talng kano. So manga Mu'tazilah na kna ba di makasopasopa ka so katharo iran. Na skano na di na khaptan sa ngini a katharo iyo, sobra kano sa kasiliya, di nga khakama sa kapapaka-leptos. Angkaino? Asha'irah, Ash'ari. Antonaa so Qur'an, makhluq o kalamullah? Tig iyan a kalamullah, ghair makhluq. Na antonaa i kalamullah? Tig iyan a makhluq. Miyatotong so makakaid rka. Pangnin ta torongan o Allah subhanahu wa ta'ala. So tig iyan so Qur'an na kna ba makhluq, kna ba inadn o Allah. Ka katharo o Allah. Na antonaa bs i katharo o Allah ari Ash'ari? Ya, tig iyan a inadn iyan a matag a maana. Sa maoto na inadn iyan so Qur'an. Ino ka pphalibt? Ari Ash'ari. Kailay ngka so Allah sa alongan a maori? Tig iyan a oway, ka pitharo o Allah sa Qur'an a kailay skaniyan sa alongan a maori. Na amay ko pagilayn ka na anda matatago? Amay ko pagilayn ka na anda matatago? Tig iyan a iman a kailay akn on na poso, na ba mata. Ha? Ilay ka man. Lagid iyan bo pitharo a di kailay so Allah subhanahu wa ta'ala. Imagination. So kiyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mata na kailay niyo a angkanan a olan. Angkaino ba imagination a kapkailay ron? Atawa ka mata a pkailay ron? Tomaros tano. Sabap roo na giyangkaya manga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala na giyanan i pagampaganay a piyanamaran i Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, mapagosay niyan sa angkaya kitab a pmagosayn tano, pangnin ta ko Allah subhanahu wa ta'ala kasabotan tano sa mapiya. Giyangkaya tig iyan, inisorat akn na giya tig iyan i i'tiqadul firqah an-najiyah. Giya tig iyan i aqida o firqah an-najiyah, grupo a pkaligtas. Antonaa i grupo a pkaligtas? Anda i pkaligtas? Sii ko so naraka. Ka kagiya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a khaparek so omat iyan sa 73. Langon khaolog sa naraka i bo pkaligtas na isaisa. Na giyaya angkaya tig iyan a hadha i'tiqadul firqah an-najiyah. I'tiqadul firqah an-najiyah. Aqida o grupo a pkaligtas. Ay tano di pangdgn na antonaa i grupo a pkaligtas. Ka tano ron mapd. Sii ka pnggop sa angkaya 72 palaya khaolog sa naraka jahannam. Pd a sabotn tano sii na giyangkaya sobha o manga igno. A tig iran a langon tano Muslim, da a ingaran tano, da a Sunni, da a Shia ka Muslim. Ba ka sii ko masa o Nabi. Ba tano pitharo a ngaran tano sa lagid a aya ngaran. Na kagiya andamanaya na, andamanaya i kakakilala rka o da a ingaran ka. Sa aya kiyapakandakl a paglim sa Islam. Oman i isa na sakn a tig iyan i Muslim. Al-Mansura. Giya tig iyan i aqida o firqa, grupo. An-Najiyah, a pkaligtas. Al-mansura, a tabangan o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya i, na sii niyan ginawa sangkoto a hadith a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a di dn kapinda sii ko omat iyan angkoto a grupo a ppanindg ko bnar a di dn tabangan na tatabangan dn o Allah subhanahu wa ta'ala taman sa maoma so bangkit. Apiya tano pkhalobayan na di tano dn mapnas. Masha Allah. Ka inipromise anan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. La tazalu ta'ifatun min ummati 'alal haqqi zahirin. La yadurruhum man khadhalahum aw man khalafahum hatta ya'ti amrullah. Di dn, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, kapinda sa angkaini a omat akn so isa ka grupo, 'alal haqqi zahirin, a ippanindg iran so bnar. La yadurruhum man khadhalahum, di siran kamoralaan, di siran kabinasaan o manga taw a miyangiyas kiran. Aw man khalafahum, odi na somiyopak kiran. Hatta ya'ti amrullah, taman sa di makaoma so bangkit. Sogoan o Allah. Na, ila qiyamis sa'ah, huwal imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'dal mawti wal iman bil qadari khairihi wa sharrihi. Giya so nomor ko na iman. Giya i tig iyan i aqidah o grupo a pkaligtas, so kaparatiyaya ko Allah, kaparatiyaya ko manga malaikat iyan, kaparatiyaya ko manga kitab iyan, kaparatiyaya ko manga sogo iyan, kaparatiyaya ko alongan a maori, go so kaparatiyaya ko qadar, marata mapiya. Giya angkaini a kaparatiyaya ko Allah na giyangkoto a piyagosay tano kagiya. Kena ba sii bo taman sa katharo angka sa piyaratiyaya angka adn a Allah subhanahu wa ta'ala ka kailangan maparatiyaya angka skiyan bo i Tuhan a miyangadn, go skiyan bo i Tuhan a simbaan, go maparatiyaya angka so ngaran iyan ago so manga sipat iyan. Wa minal imani billah. Pd a tig iyan sa paratiyaya ko Allah. Tig o Ibnu Taymiyyah, Shaykhul Islam rahimahullah. Pd a tig iyan sa paratiyaya ko Allah na al-imanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitabih. So kaparatiyaya ko nganin a inaloy niyan ko kitab iyan a sipat iyan. Wajib a maparatiyaya ngka so inaloy niyan ko Qur'an a sipat iyan. Pitharo iyan a sipat iyan so lima. Maparatiyaya ngka. Adn a lima niyan. Ogaid na so katharo tano a di tano katawan. Ropaan iyan. Wa bima wasafa bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Go so nganin a miyaaloy o Nabi a sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. Min ghairi tahrif. Sa di tano pngalinen a tig iyan, di iran a tig iyan pngalinen so maana niyan. Wala ta'til, go di iran pmakasilain so pakaantapan on. Wa min ghairi takyif, go di iran ipropa. Wala tamthil, go di iran ipngibarat. Laysa kamithlihi shay', ba ngka di kasaboti. Laysa kamithlihi shay'un wa huwas sami'ul basir. Ba ngka di kasaboti. Katharo o Allah. Pitharo iyan a da a tig iyan a lagid iyan a maito bo. Wa huwas sami'ul basir. Oriyan iyan a pakaoriyan iyan on na. Wa huwas sami'ul basir, skaniyan a pkakin'g a pkailay. Pkakin'g a pkailay na kna ba lagid o kapkakin'g ka, na kna ba lagid o kapkailay ngka ka piyakaona niyan dn a laysa kamithlihi shay', da ba niyan lagid. Na skari Ash'ari na ino nga di matharo a adn a lagid iyan. Di nga khagaga tharo a adn a lima niyan ka kagiya miphanologid ka. Ba nga di sabota a kiyatharoa niyan on a adn a lima niyan, ogaid na da ba niyan lagid. Bal yu'minuna billahi subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwas sami'ul basir. Kataya so ayat a miyaaloy niyan. Fala yunfuna anhu ma wasafa bihi nafsahu. Na di iran on pmakadaan angkoto a manga sipat a pisipat iyan. Wala yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, go di iran pngalinen so maana o manga katharo. Giyangkai a pangalinen ko maana o katharo a. A pmbtowan o manga Asha'irah sa ta'wil, sabotan iyo, antonaa i ta'wil? Antonaa i ta'wil? Khapakay so ta'wil. Khapakay so ta'wil. Ogaid na adn a sarat iyan. Paganay ron, antonaa i kata'wil? Paganay a maana a ta'wil na tafsir. Da a saning-saning anan. Ikadowa a ta'wil, sarful ma'na an zahiril kalami bidalil. Sarfu ma'nal kalami an zahirihi bidalil. So kaalinan ka ko maana, marayag a maana o katharo, bidalil. Ogaid na adn a dalil ka. Antonaa i maana niyan? Antonaa i example iyan? Angkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Was'alil qaryata allati kunna fiha." Sii ngka so ingd. A kiyapoonan ami. Giyoto so kiyada o Bunyamin, Binyamin. Binyamin. Ari o Yusuf alayhis salam. Ka kinowa o Yusuf, a da iran makilala so Yusuf, kinowa niyan so ari niyan, piyakitagak iyan. Kaya ko makamakisirang o Yaqub na miyatakap so rata a ginawa o Yaqub, ka miyada pn so Binyamin. Tig iran a mataan o Allah o ba ami bininasa so Binyamin, ka miyamaneg o na kinowa iran. Was'alil qaryata allati kunna fiha, na o ba ka di pangimbenar, na isii ngka so inged a kapopoonan ami. Giyanan i marayag a maana niyan. Ba ngka kisii inged. Marawi! Mataan o Allah o ba ngka niyan masembod. Na aya maana oto na kailangan a mata'wil ka oto. Aya ta'wil iyan na isii ngka so taw ko inged. Giyanan i kata'wil. Na aden a manga kena ba langowan a ayat sa Qur'an a kata'wil, ka da di on kata'wil. So Qur'an na dowa barang, muhkamat. Aya maana a muhkamat na so manga rarayag i maana. Aqimus salah. Aqimus salah. Antonaa i maana niyan? Tindeg so sambayang. Tindeg niyo so sambayang. Marayag. Go ikadowa na mutashabihat. Di makararayag so maana niyan. Na di khapakay a ta'wil. Giyanan i sabotan iron. Angkaino di khapakay a ta'wil a? Aya bo matao ko ta'wil iyan na so Allah. Katii so dalil. Huwalladhi anzala alaykal kitab. Skaniyan so initoron iyan rka so kitab, hay Muhammad. Minhu ayatun muhkamat. Andodon so sabaad on na ayatun muhkamat. Manga ayat a manga rarayag. A giyanan i kadaklan ko Qur'an. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. So ba oto gana rk o Allah. Tuhan o langowan a kaadn. Manga karayarayag. Ayatun muhkamat. Wa hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. So tig iyan man so sabaad on na mutashabihat. Aya maana sii a mutashabihat na di makaklaro so maana niyan. Fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun. Na so pman so tig o Allah subhanahu wa ta'ala so manga taw a sasakit so poso iran. Qur'an aya. Fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun. So manga taw a sasakit so poso iran. Fayattabi'una ma tashabaha minhu. Na aya iran di panondogn. Aya iran di mbabanogn. Ma tashabaha minhu. Na so nganin a di on makararayag so maana niyan. Ibtigha'al fitnati wa ibtigha'a ta'wilih. Kapmbiyag siran sa fitnah. Na pd iran di mbabanog so manga ta'wil iyan. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. A da man a tig o Allah a matao ko ta'wil iyan a inonta na so Allah subhanahu wa ta'ala. Di iran di mbabanog so ta'wil iyan. Ka on iran mabiyag angkoto a fitnah. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, na da man a tig o Allah a matao ko ta'wil iyan inonta na so Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa sii a manga ayat? So manga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala. Angkaino? Giyanan bo i di on makararayag. Ka so Qur'an na palaya marayag i maana. Aya bo di on makararayag i maana na so manga sifat o Allah, so manga ngaran iyan. Ka kagiya di tano katawan i ropaan iyan, di tano katawan i bontal iyan, da rktano ropaan o Allah subhanahu wa ta'ala, da na niyan rktano tharoa o antonaa i bontal iyan. Aya bo pitharo iyan a adn a lima o Allah. Pitharo rka o Allah o antonaa i kala iyan. Pitharo rka o Allah o antonaa i bontal iyan. Iniropa rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Da makarayag. Na giyanan i mutashabih. A di iran di prolobaan o antonaa i ta'wil iyan. Ka on iran mabiyag angkoto a fitnah. A da a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a matao ko ta'wil iyan a inonta so Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i tahrif. Ha. Antonaa i tig o Allah i tindg o manga mu'min? Manga piyopiyo a mapaparatiyaya sangkaini a manga mutashabihat. Kataya, sisompat iyan on. Warrasikhuna fil ilmi. So manga taw a titho-titho a bigan o Allah sa ilmo. Miyakatontot sa linang a ilmo. Yaquluna amanna bihi. Aya bo a katharo iran a tig o Allah, amanna bihi. Piyaratiyaya ami dn anan. Miyapasad. Ino nga pn di panawila? Pitharo o Allah a sii ko poro a Aras. Paratiyaya nga. A di nga di panolo di nga on katawan a da tharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa tig o Allah i tindg o manga mu'min? Yaquluna amanna bihi. Piyaratiyaya ami dn anan. Kullun min indi rabbina. Kagiya iran i makapopoon o Allah subhanahu wa ta'ala. Palaya dn anan makapopoon o Allah. Muhkamat, mutashabihat, palaya dn poon o Allah subhanahu wa ta'ala na piyaratiyaya ami. Pasad. Pitharo o Aisha radhiyallahu anha, pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a makin'g iyo so manga taw a aya di iran di mbabanogn na so manga ta'wil angkaini a manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan so inaloy o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, giya ayat a iyabiyatiya tano, fahdharuhum, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na pananggilai niyo siran. Na kon na. Di madakl siran imanto. Isosowa ka. Pitharo o Allah, kato so pandodo o Nabi, pananggilai niyo siran. Mapasad na live debate. Nga pkisowasowa sangkaini a pgoyag sa fitnah. Inaloy dn o Allah subhanahu wa ta'ala, ibtigha al-fitnah. Pgoyagn iran so fitnah. Ay di iran di mbanog na fitnah. Aya bo a hadap iran na kaoyag sa fitnah. Na pkisowasowa ka on pn. Giyanan i pmbtowan sa tahrif. Da a ba on ta'wil. So ta'wil na paparatiyayaan tano anan. Ogaid na adn a manga sarat iyan. Kna ba langon a pkhilingan a tig ka ta'wil, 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 ta'wil. Kapitharo o Allah a giyangkaya a manga sipat iyan, di ka pakay pta'wil. Bo kla-klaro a pta'wil. Na giyangkoto a katharo a di khapakay a aya ingka on i pmaana na so literal iyan, ago so kata'wil angka on a adn a dalil ka on. Antonaa i dalil ka sangkoto, was'alil qarya, sii nga so ingd. Antonaa i dalil ka sa kata'wil angka on? Ay, sii nga ko na ingd oto ba kani ka smbag. So taw ko ingd na kaisii. Na giyangkaya manga ngaran o Allah, manga sifat o Allah, na ino kata'wil a? Ka kagiya mambo a di kna akal ka. Kagiya di kna akal, o ba nga isii so ingd. Na i-compare ka on a, giyangkaya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, pitharo iyan mismo. Aya bo matao ko ta'wil iyan na skn. Na miyaolog siran sangkoto a tahrif a giyanan i sipat o manga Yahudi. A kiyasabapan sa kiyakapiro, kiyamorkai ko manga Yahudi. Yuharrifunal kalima an mawadhi'ihi. Piyangalin iran so manga katharo o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko pakaantapan. Aya pitharo o Allah na oripn iyan so Isa. Aya pitharo iran na wata iyan. Lagid nafsu na aya mata. Na miyakarayraga angkaini a akida tano a paratiyayaan tano so nganin a miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala a sipat iyan min ghairi tahrif. Di tano pagalinen. Wala ta'til. Di tano pmakaantapa ngo kna bo pakaantapa. Wa min ghairi takyif. Di tano ipropa. Wa min ghairi tamthil. Di tano ipngibarat. Angkaino? Di tano katawan. Tano bo miyatama. Paratiyayaan tano. Qalu amanna. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Giyanan i rktano. Piyaratiyaya ami dn. Pitharo o Allah na. Aya tig o Ibn Taymiyyah rahimahullah, pd a ibaratan iyan angkaini a katharo iyan sa Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Tharo angka hay Muhammad a so Allah na isaisa. Sipat iyan so isaisa. Na, ta'wil niyo pn so ahad. Allahus Samad. Aya Samad na giyangkoto a gaos. Makikinanglan skaniyan o inadn iyan a da a maadn iyan kailangan. Giyanan i pira maana o Samad. Da a ba niyan kailangan. Lam yalid wa lam yulad. Da mbawatan ago da mbawataan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ilay nga man. Antonaa i maana lam yakul lahu kufuwan ahad? Lagid i sa maana o angkoto a laysa kamithlihi shay. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da a ba niyan rimbang a maito sa timan. Da a ba niyan rimbang a sakataw. Da a ba niyan lagid. Okay. Kna akal ka. Kagiya aya pakalargaan ka ibarat, hay Ash'ari. Na giya akal ka ini. Kna akal ka a so Allah na di niyan di tharoon a da a lagid iyan. Na di niyan bo di tharoon a skaniyan na adn a lima niyan. Opama na koreksyonan ka pn so Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo iyan a da a lagid iyan. Na pitharo iyan bo a adn a lima niyan. So kiyatharoa niyan on sa adn a lima niyan. Ba niyan pitharo a malagid kano sa lima. Anda miyatago a akal ka anan? Atawa ka aya dn a piyopiyo a antap ka na marata so kabinasa o agama. Go pd on pn a tig iyan a angkoto a miyaaloy niyan a sipat iyan sa Ayatul Kursi, a tig iyan a Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. So Allah na da a Tuhan a simban inonta na skaniyan. Da a kiyapatotan ko simba inonta na skaniyan. Al-Hayyul Qayyum, oyagoyag a tatandingan. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Di dn kararadan. Ay, di dn a, opama, la ta'khudhuhu, tonaa i mapiya a isogat on a basa. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Aya maana niyan na da dn a ba on a, da dn a ba okit. O ba skaniyan katagoi sa toratod. Di dn a kikaoma a toratod. Go torog. O di kaoma a toratod, na aya pn i torog. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Rkaniyan so nganin a mapatatago ko langit ago so lopa. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Langon taman a katawan iyan. Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Wa huwal aliyyul azim. Skaniyan so pphaporo, maporo. masla, saslaan. Go giyangkoto a katharo iyan, "Wa tawakkal alal hayyil ladhi la yamut." Giya i manga dalil sii ko sifa a kaoyagoyag o Allah subhanahu wa ta'ala. So kaoyagoyag o Allah subhanahu wa ta'ala, kna ba lagid o kaoyagoyag tano. Lagid mambo oto so langon a sipat iyan, kna ba lagid o sipat tano. So katharo a, so kapagosaya ko sifa o Allah subhanahu wa ta'ala na lagid oto so pd a sipat iyan. So kaoyagoyag iyan na kna ba lagid o kaoyagoyag tano. Na so mambo so pd a sipat iyan, kna ba lagid o pd a sipat tano. So kaoyagoyag o Allah subhanahu wa ta'ala na da dn a taman iyan. Wa tawakkal alal hayy. Pananarig ka, tig iyan, ko oyagoyag. Alladhi la yamut, a di phatay. Da dn a kapatay ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Langon a maana iyan. Huwal awwal, skaniyan so paganay. Aya maana o lalag. Na skaniyan so paganay a da dn a onaan iyan a maito bo. Antonaa i ropaan oto? Stop. Di tano na katawan. Tig o manga shaira a, so da ka adn o darpa, anda so Allah. Kla roo na pitharo o Allah a skaniyan so miyaonaona. Da dn a onaan iyan. Na ipropa nga pn. A tig ka a na ba na miiga. Ba ini ropa o Allah subhanahu wa ta'ala. Paratiyaya ngka a skaniyan so paganay a da dn a onaan iyan a miyapasad. Kna ba so da ka adn o darpa, anda so Allah. Amay ko matay na kisiran na. Antaa i miyadn o Allah, anda miyakapoon o Allah. Na galbk anan o shaytan na miyaaloy sa hadith. Di ran aya katawan. Miyaaloy o Nabi sa hadith. A tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pkaoma rkano so shaytan na pagwaswasan kano niyan. Taman sa kiisa o isa rkano, a tig iyan, o antaa i miyadn ko Allah. Na basta, tig o Nabi, a maoma niyo anan na lindong kano ko Allah pn o shaytan. Na galbk anan a shaytan. Sa maoto na giya kipagizaan iran sii na galbk a shaytan. Manga shaytan. Manga tantara o Iblis. Huwal awwal wal akhiru. Go skaniyan i moripori. Da dn a oriyan iyan. Ka di phatay. So tig tano a taman sa taman, na moyagoyag. Wal zahiru wal batin. Antonaa i wal zahiru wal batin? Marayag. Skaniyan so marayag a masolan. Giyanan i marayag a maana niyan. Ogaid na tiyafsiran anan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tig o Nabi ko hadith a, "Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay." Ya Allah, tig o Rasulullah, na ska so paganay a da dn a onaan ka. "Wa antal akhiru falaysa ba'daka shay." Ska so moripori a da dn a oriyan ka. "Wa antaz zahiru falaysa fawqaka shay." Ska so makaombaw na da dn a kaporoan ka sa timan. Az-zahir, makaombaw, pphaporo, da dn a onaan iyan. Falaysa fawqaka, antonaa i maana fawq? Poro. Da dn a kaporoan ka. So Allah na sii sa poro. Falaysa fawqaka shay, da dn a kaporoan ka, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa antal batinu falaysa dunaka shay. Ska, tig iyan, so masolen. Na da dn a mas masolen a di ska. Antonaa i inipmaana sa aya minoda? Tig iyan a giya i dalil sa so Allah na da a katatagoan on. Angay no. Kaya tig iyan a pitharo o Nabi, aya Allah na ska so makaombaw a da dn a kaporoan ka. Ago pitharo iyan man a tig iyan a da dn a ba nga kababaan. Anda man iyan oto? Da a kaporoan iyan, da a kababaan iyan. Da a ba nga tatagoi. Langon man oto. Da a tig iyan a katatagoan ko Allah. Kagiya tig iyan a pitharo o Nabi a da dn a kaporoan ka, da dn a kababaan ka. Antonaa i basa Arab a kababaan? Baba. Taht. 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 Langon o mata, taht. Basa iyan pitharo a taht. Baboy dn. So hadith. Wa antal batinu falaysa dunaka shay. Kna ba niyan pitharo a falaysa tahtaka shay. Pitharo iyan a fawq. Falaysa fawqaka shay. Da dn a kaporoan ka. Ka ska i mbitn man a maporo. Oriyan iyan a tig iyan a, wa antal batinu falaysa dunaka shay. Ska so masolen na da dn a ba ngka onaan sa kasolen. Falaysa dunaka shay. Na ba niyan pitharo a da dn a kababaan ka shay. Ba niyan pitharo a wa antal asfalu falaysa, wa antal batin. Na si Nawawi mismo a tharoon iran a Ash'ari kon si Nawawi. Apiya kon so Nabi na miyapaganpaganay so Sufi so Nabi na. Na langon a ulama na tig iran a Ash'ari. Ash'ari tig iran so Nawawi. A miyakalala a ulama. Antonaa i katharo o Nawawi sangkaya hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko kiyaosaya niyan on? Aya tig iyan a maana a wa antal batinu falaysa dunaka shay'. Ska so masoln na da dn a onaan ka sa kasoln. Aya tig iyan a maana niyan na so kikakaipn iyan ko maito a mala. Taman sa angkoto a maito a pila, maito a pila a plalakaw sa angkoto a ikapito lapis o lopa na katawan o Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Ilmo iyan a makararang. Giyoto i maana niyan a tig o Nawawi. Na ba pitharo o Nawawi iyan? Manga pd anan a manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala, di dn khapakay a magalin. Wa huwal alimul khabir. Skaniyan so matao a makakakaip. Pangnin ta ko Allah subhanahu wa ta'ala, pagmanamanan niyan so manga omor tano. Amin. Itataros tano bo ko manga pd a oras. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.